Bula Mama Bai. Sa era na yadra. Tavasiti. Bula, bula tale. Bula Tila. Pule Luke. Isa, vinaka Ruci. Bula Senaca, bula Tagici. Vakabula tiko mada. John Kidai. E, cala Kele, cala John. Isa, vinaka na veitokoni tu mai. Io. Cala Master Le, konnichiwa. Io. Maka. Bula Tulia. Io, isa, bula Mata, bula Tulia. Bula Tako, Dominica. Domi. Bula, bula Domi, bula Tako. Isa, bula vinaka Sicavu. Bula, bula Sarima. Bokini, tau. Io, mutu bula Selina. Sa tara reki na cola. Io, cola vei mai. Bula qei Api. Io, bula Mata, naka Api, naka na veitokoni. Io, drokadroka toka. Io, drokadroka, green mada ni ko Mama Bai. Bula mai Perth. Sa vinaka na gauna ice cream. Io. No. Ice cream beka mai ra se mai Namosi. No, ia, Marieta, vinaka na ciqoma mai na veisureti. Vinaka. Na veitalanoa, na qai veitaratara tiko, e? Ia, na matai ni macawa ni vula o Me. Na vula i Dei, e? Na veitalanoataki na Rotuma. Vinaka. Bula June Kamikamica, malo bula. Bula mai Labasa. Sa vinaka, vinaka na sema mai Vanua Levu. Sa vinaka, vinaka vakalevu. Rogo vinaka na sere. Sere mai vei qo, Lavo? Veivueti ni Medrau Sucu. E, Veivueti ni Medrau Sucu. Rogorogo nako na sere. Vakabula sara tiko yani vakalevu vei kemuni taucoko sara na sema tiko mai. Au kila ni vuqa vei kemuni se qai vakarogo ga mai qo na veitalanoa momona vata kei turaga naita o Ulaiasi Radio. Da vakanakonako sara vakalevu vei turaga naita ena rogorogo nako ni nona mai veiwasei ena sureti tale tiko mai o koya ena macawa ka tu mai, e? Se 25 ni siga. Ena gole tale tiko mai kina o koya me mai tomana ni levu na ka e se tiko, e titobu sara, e se tiko me na wasea. Ia, dua na ka na neitou vakanakonako vua ena nona vakaiotaka na neitou kerekere me gole mai nikua. Ia, ni oti tale ga qo na veitalanoa kei Lavo, ena gole tale tiko mai kina o Tako Vuniwai Vola Qereti. Au kila ni vuqa sara vei ira na wekada ena yasana o Naitasiri era na vakarogo tiko mai ena vuku ni noda veitalanoataka tiko na noda laqua se na noda dali ena yasana o Navanua o Naitasiri. Se vakacava, Lavo? Donu. Bula, bula nako. Bula vinaka. Tukuna tiko Mama Bai ni o ni rairai drokadroka. Isa, vinaka Mama Bai, io. Isa. Vakabula sara tiko yani ena vanua katakata, ena ra kei Australia mai Perth. Nuitaka ni drau bulabula vinaka vakaveiwatini. Tulou, tulou, tulou. Ia na veiwatini lomani. Au vakasamataka lesu tale, Mama Bai, na gauna keitou a, au kila vinaka na tou a tu kina mai Wellington, e? Ena baravi o Tita Bei. Na bogi ni siga yani ni sa tukuna mai o na nomuni tavale. Mo ni sa biuta na vale, kua vakadua vaqara dua na vanua lako kina, lako mai na qiri. Isa, qai keirau gole yani kei Doctor T. Me tou lai sota mo sa mai toka i vale. Toka i vale mai vula ono, mai raici rau sara toka na gone. Ni sa qai sucu ga kina o Lio, e? Vinaka. O, me ra wase yabaki, voleka ni yabaki 2. Sa vinaka na yalo vinaka, Momo Bai. Momo Bai. Io. Sa rawa na pepa, sa rawa na passport ni Niusiladi, sa lai toka mai Perth, sa voli property, sa dua nomu lewe ni vale vinaka. Io. Io, na ka bibi ga Momo Bai na veisusu, e? Vinaka. E dua na wekada da mai kauwaitaki koya, ni raica ni tou sa ka levu na vakavinavinaka. Nomudrau veitokoni, nomudrau toka mai Perth. Io. Vinaka, isa. Vinaka vakalevu sara na veitokoni tiko mai. Vinaka, vinaka vakalevu, vinaka Lavo. Io. Vinaka, Momo Bai, Ulamila Maraiwai, bula vinaka taciqu. Io, isa. Ulamila Dalo, ni tikina ni o sa bulabula vinaka tale tiko noqu lewa. Au rogoca tiko ni o baca tiko. Keitou sa nanumi kemu sara tiko yatu. Na gauna ka, ni o na bulabula vinaka tale. Io. Vakabula sara tiko i Colo-i-Suva koro, Meredani Qasi, naita vinaka vakalevu na sema tiko mai. Io, na. Vaileka, Elenani, vinaka vakalevu sara na vakabula tiko mai. Kei ratou tale ga na qasenivuli mai na vanua Mongolia. Bula vinaka Taraivosa Senico, vinaka vakalevu sara vei kemudou na qasenivuli tiko mai Mongolia. Ena nomuni sema tiko mai nikua. Io, tomani tiko ga na noda veitalanoa, Lavo. Io. Ena veitalanoa nikua, ena noda raica tiko na veika veivakurabuitaki mai wasea o naita Ulaiasi. Ena vakabibi na veiyaubula koya mai vakamacalataka tiko koya na vanua e Osovi, e. Levu sara tiko na manumanu. Io. O ni a cavuta tiko, Lavo, e, na macawa sa oti, na long-legged warbler. Qo e vuqa na veimanumanu qo koya e cavuta tiko o Ulaiasi Radio, qai ratou mai cakava na vakadidike ni vuqa na veimanumanu vaqo e kunei sara tiko ga vakatabakidua ga na vanua ya, e. Wili tale ga kina eso na manumanu lalai, ko ka tiko koya vaka na namu, ko ra ni na manumanu lalai era kune ga na vanua ya, Lavo. Io, dua na ka e duatani kina. Io. Era sega ni kila na taukei ni qele, era lako mai ira na kena dau. Ko vaka ka tiko na macawa sa oti, eratou lai keba tiko so na ilala, era lako mai na vaqaqara ni iyaubula mai Namosi. E maliwa ni ratou tiko kina koya au ka tiko koya qase vei au. Ratou mai dabe toka vua na dua na bogi na keba, sa qai waqa na cina na bogi. Sa qai tevu na siti vulavula. Io. Sa ra qai toso mai kina veimanumanu. Dina sara. Io. E ka veivakurabuitaki. Io, ena levu na ka e tu ena noda iyaubula. Vei ira era taukei ni qele ena vanua era tu kina na veivanua oqo, ka ni marau ni sa mai vakaiotaka na matanitu. Vata kei na tabacakacaka ni qele maroroi. Dina sara. Kei ira na vei non-governmental organization, e? Me ra vakaiotaka, me maroroi, me taqomaki. Ko ni vakacacani na vanua. Dina sara ga, Lavo. Totoka sara ga na ka mai wasea o Ulaiasi, kei na veika tale ga wasea o koya na macawa sa mai oti, e. Ia, e dua na ka e talei kina na veika da mai veitalanoataka tiko nikua, ena bibi ni noda taqomaka na noda iyaubula, eda qai mai raica ni vuqa vei ira na veimanumanu vaqo era kunei tiko ga na veivanua endemic, e. Ka sa volai tale tiko ga qo era endangered. Endangered qo kevaka eda sega ni maroroya me mai vakacacani na noda veiyaubula, me mai keli, musu na veikau, keli na kena veiqele eso, era na yali kece na veimanumanu qo. Ena sitaba toqo, Tarisi, toqo na 1979. Da rogoca toka na talanoa ni wekada o Radio mai na koro vakaturaga o Nadakuni. Da qai raica kina na tekivu ni yabaki ya sa sagai tiko mai kina me vakalesui na qele ya ko a vesu tu na concession na kabani ni dau musu kawa mai Amerika. Dina sara. Me vakalesui tale mai vei iratou, e. Ka dina. So na sitaba qo na 1979. Isa. Sa oti beka qo e vica na yabaki qo, voleka ni 40 vakacaca na yabaki. Io. 41. Io, na gone au sa qai kalasi dua. Sa laurai kina na manumanu qo ni sa voleka ni yali. Yali, io. Ia ra sa mai vakaitikotiko qo na vanua vakaturaga. Na nodratou qele na lima na koro qo na loma ni yavusa ya, e. Dina sara. Bula vinaka Emele Benefield. Marama naita, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Qo na manumanu qo na yacana tiko qo na manu kalou. E, na kena yacana vakaviti, na manu kalou, na kena yacana vakaperitania na long-legged warbler. Dina sara. Me vaka e vakamacalataka tiko o Ulaiasi, e sega ni dua na gauna sa mai taboki keda koso na gauna, mani sega ni dua na gauna me mai wasea kina o koya na manumanu qo. Ia qo na nona vakadidike o Lavo. Ka kune gona kina o koya na manumanu qo, Lavo. Donu, vei iratou na mareqeti Viti, na Nature Fiji. Da lako na nodratou website, e tu kina na veimataqali manumanu kece qo. Io, qo ra tu sara tu ga mai Sovi. Tu sara tu ga mai Sovi. Raica toka ya na nodratou stamp na WWF, Io. Na World Wildlife Fund, e. Right. Era veitokoni na kena taqomaki. Dina sara ga, e. Ko gole kina vei keda na vakarorogo tiko mai nikua, vei kemuni na mai vakarorogo na veitalanoa kei Ulaiasi, na bibi ni noda maroroya na noda iyaubula. Kevaka sa na mai musu na kau, ra mai keli na noda veiqele eso me mai vakacacani, era na yali sara ga na veimanumanu totoka eda raica toka qo, e. Io. Dua tale qo. Na manukalou toka ga, e? Io, manukalou toka ga qo. Ko e toka qo, e mai kau e dua na kena ivakaraitaki qo sa tiko mai na museum mai Wellington. Wellington, e dua na kena ivakaraitaki, ko qo tale dua tale na kena itaba, na rairai vinaka ni veimanumanu vaka qo, e. Vica na itaba e keirau vakarautaka tiko mai, meda mai raica, meda mai vuli kina, meda taura vakabibi na kena maroroi na noda iyaubula. Dua tale qo, Lavo, na pink-billed parrot finch. E? Na yacana ya na kulakula se na qiqi kula. Qiqi kula, e? Qo tale ga dua vei ira na manumanu tale ga, Lavo. E kune tale ga mai Sovi. Io. Kua ni vakalevu kina nanumi it's endangered, e? Io. Ena kisi ni qarauni era na ka boka. Dina sara ga, e, qo dua ga mada ga qo da vulica na noda veimanumanu, me vaka vakamacalataka tiko ya o Ulaiasi, vei ira na noda gone, vei kemuni na qasenivuli o ni vakarorogo tiko mai na bogi vinaka nikua. Dua na ka vinaka sara ga qo na noda wasea na veitukutuku makawa vaqo vei ira na noda gonevuli ena noda loma ni kalasi. Na ka bibi sara ga meda wasea na veimanumanu vaka oqo. Meda nanuma tiko na veika cavuta sara tiko o Paul Geraghty ena yabaki sa oti na neirau a mai veitalanoa, e Lavo. A kaya tiko o koya, isa, dua na leqa sa tiko qo vei ira na luveda na gauna nikua, sa manumanu kece ga na maina. E qai dusi vaqo, na manumanu cava ya? A maina, manumanu cava ya na maina? Ia, na gauna oqo vei keda na vakarorogo tiko mai, vei kemuni na itubutubu, me sa na veisau beka na laqoa, e? Eda kua, me sa kua ni maina, me sa da cavuta qo na kulakula se qiqi kula. E, me sa veiveisau na yaca, meda vulica tale na noda veimanumanu. Se cava, Lavo? Rawa ni da kaya tale ga na manumanu era sa qai lako vou mai qo, sa ra mai kocova na vanua era tiko kina na manumanu makawa, e. Mai na dua tale na manumanu vakodro, dua yacana koya na bulbul, e. Era manumanu dau veivala, era dau veivakasosataki ira na manumanu iTaukei. Taukei. Ni ra sa lako mai sa ra mai vakatawana na veivanua ko era tu kina na veimanumanu makawa qo, e. Io. Io, na kulakula. Io, na sara ga. Raica vinaka, raica qo. E toka na kena vaka e viqi toka na gusuna, ko yacana kina na pink billed, e? Io. Pink billed, totoka dina, e? Io, na itamera dani qasi. E vei kemudou na cakacaka tiko ena Suva City Library, vakabula sara tiko yani vei kemudou na turaga, marama, ni dou cakacaka vakaukauwa ena noda vei library se veivale ni vola, wili vola. Meda vakauqeti ira sara ga na gone, me sa veisautaki na laqoa ni yaca ni noda veimanumanu, mera sa cavuta sara ga na yacana dina, me sa rauta na tukuni tiko ni maina. Sa voraki na maina. A beti ke wale maina. So, kuri kali. Sa qo ka dina, qo na veitalanoa dina qo, Doctor T. Bula vinaka Sinaca Masivini, noqu lewe, vinaka vakalevu marama naita na sema tiko mai. Baleta na program vaka ka tiko ya, na wekada ya o Ulaiasi Radio. Io. Na curriculum ni veisautaki. E veisautaki na curriculum, mera ni kau mai kina na veimataqali vuli vaqo, mera kila tiko na luveda. Io, na veimanumanu era taukei na noda vanua. Era sa yali, e dodonu mera taqomaki. Io, sa. E kere na kulakula qo, e viqi toka na gusuna. Totoka. E vaka e dara toka o koya e dua na sala, na mask ulolo, e. Sa qai drokadroka siawa, sa qai vaka e drokadroka kata na dakuna. Toka sara qo na rau veisolo toka qo na roka na seni nawanawa vata kei na dromodromo, e. Me qai lako sara na buina, e. Totoka, e? Manumanu raica. Io, da raica qo na veimataqali manumanu meda vuli kina, e. E veivakurabuitaki. Tiko tale ga qo na shy ground dove. Io. Ko qo, vei kemuni na sa dau vakarorogo tiko mai na ivatavata qo. E, qo sa dau kune tiko beka mai Korea Nitu. Dou mada nomu vakamacala ke, Lavo? Io, mai Korea Nitu. Da vakavinavinaka na o ratou tiko ga na National Trust of Fiji, na nodratou maroroya na veivanua vaka oqo me vanua taqomaki. Korea Nitu, vata kei na Nakauvadra Range. E rau lai roi kina na mataqali manumanu qo e vaka na toa, e sega ni vuka, e taubale. Taubale dela ni qele. Ia, koya e kune tale ga i i Sovi, na beseni mai Sovi. Ia, totoka vakaoti na veiqaravi nei naita Ulaiasi Radio, qo sa sema tale tiko mai. Io. Vinaka vakalevu sara naita na sema tiko mai. Io. Keirau vakamuria tiko ga na mawe ni duamuni. Io. Ena vuku ni totoka ni veiqaravi ena Sovi Basin. Maleka vakalevu kemudrau na italanoa rogorogo maleka nikua. Au vakaraica toka na live feed e bau toka mai, voleka ni 200 na devices vakacaca. Lutu mai me 167. Na malemaleka ni nomudrau italanoa, baleta ni o ira na wekada na veiyasai vuravura e tara sara na utodra mai loma. Baleta na noda sema vata kei ira na wekada, na noda qele, na noda koro, noda ivusa, noda itokatoka. Dina sara. Ena mai vakalia na ka qo ena tarai ira na luveda era bera mai. Io, Lavo, qo ra qai sucu mai kevaka da warai ni qarauna na noda qele. Era qai tubu cake mai ira na luveda na makubuda. Sa ra na warai ni raica na manumanu qo, te? Dina sara, me rau na bau tale mai o rau na veitubuni. Io. Me rau na mai talanoa tale na Siga Tabu mai qo, i te na Siga Tabu e muri. Donu. Ni se bera ni qai caka na forum, e? Donu. Era na marautaka vakalevu na lewe ni vanua. Na nodrau italanoa vata kei na, e lesu tale na veisusugi mai vale. Dina sara. Sa rau tukuna toka mai na qase. E, kemudrau, mo drau qarauna na nodatou qele. Sa. Ena qai lai caka kina na vakadidike, na vakekeli. Sa qai laurai na levu ni concession levu, e tu sara ga va na levu na keda umaqele e cakacaka kina. Dina sara ga. Ena loma ni colo kei Viti Levu, ena sema tale tiko yani i vei qo, ena buki levu ratou mai Serua. Ratou mai Serua ni sa lako cake tiko ga na gaunisala. Sa lai yaco yani Vunidavo, sa gole cake sara i colo ni Waniyavu, sa gole sara na veikoro tiko mai cake. Dina sara. E tiko kina dua na loma ni veikau, uma ni kau vakaitamera. Ia. E sema tiko i Serua. Me lako tale mai vaya na mosi, me lako na colo kei Nadroga, Navosa. Me mai sema tale tiko ena yasana vakaturaga. Dina sara. Ka dina taucoko, e? Na qai raica qo na ka e vakamacalataka tiko o naita Ulaiasi. Io. Kevaka eda raica na veimanumanu vaqo, meda kua ni raici Viti tiko ga, da raica tale qo, raica qo, da raica kece na veivanua ni Pasifika. E qo ena bibi ni noda taqomaka na noda iyaubula. Kevaka tou taqomaka tiko na nodatou iyaubula e Viti, o ratou tale ga na wekadatou mai New Caledonia, o ratou tale ga na wekadatou mai Solomoni, mai Papua New Guinea, mai na Marshall Islands, vei ratou mai Tahiti, kei ratou mai Niusiladi, era na maroroya tu na nodra iyaubula kei na ceva ni Pasifika kecekece qo. Era na dua na vanua e taqomaki, ka ra na kauta tale ga mai na iyaubula. Me vakataka na ilavo, e? E vaka e tukuna tiko o naita Ulaiasi ni levu na gauna sa da taroga ga, e vica na milioni, vica na milioni. Ia. Ia, e tirilioni tiko na the value. The real value, e? O taleitaki rau na Totoka dina. Na veitubuni o Roko Radio. Nodrau sereka mo rau na vica vata na milioni e yalataki ya. Sa dina. E, me musu laivi na ivakacavacava, lako vei ratou na tabana ni qele, musu kecekece ya. Sa qai mai yaco ga e 40 se 29 na dola. Isa. Dua na lewe ni mataqali. E, ni vaka tiko ya na noda rai, da qai raica na ilavo, e sega sara ga ni dua na ka e kauta mai vei keda. E yalataki na milioni, au mu kama ga vakadua na veidokitoti ni roro vakarorogo tiko na veitubuni kei ira na wekada na veiyasai vuravura. O cei mada na yavusa se na mataqali e Viti raraba me ratou tiko mai na koro, me lako mai na kabani Amerika, se ratou mai Japani, se ratou mai Australia, me ratou kauta yani e 20 na briefcase ni 2 na milioni na dola. Sa bau dua mada na yavusa ya, sa dua mada na mataqali ko ratou kune tiko mai na gusudra, ena lako mai na milioni. Au taleitaki na wekada o Radio, ni so tale ga na wekada e tiko mai na koro, sa ra koco ilavo sara ga. Vakalevu na, au vakadinadinataka mai na mosi vei keitou. Rai lekaleka, e? Ia, ni qai ra veitalanoa na turaga na koro, sa tukuna na kele mai na helicopter, ena usa mai na briefcase ni milioni. Ko ratou sa mai yalataka tiko na kai Japani kei na kai Australia. Ni mai kele na mosi. Ia, kevaka era vakarorogo tiko mai na wekada nikua ena veiyasai Viti taucoko. Era mai yalataka, taura mada ga o Fiji Waters, ratou tiko mai Ra. Na veikabani lelevu qo, era mai yalataka na milioni. Sa ra bau kauta mada yani na koro na veiyavusa e dua na briefcase me tiko kina e 10 na milioni. Sega vakadua. Dina sara ga. Ia na mataqali veitalanoa ko ka tiko mai rau na veitubuni qo, me vakalevutaki na nodra vakararamataki na wekada. Me kakua ni sa rogorogo levu wale tale ga na talanoa ni lavo. Baleta ilavo ya e sega ni dua na ilavo me yaco vei keda. Na veivakatorocaketaki, Doctor T, kau vakasamataka ena veiloma ni colo kei Viti Levu mada ga qo, mo tukuna mada ga, era solia tu na nodra iyaubula. Ia ni raica mada na nodra veitikotiko, nodra veikorokoro. Raica mada na nodra vale. Raica mada na nodra vuli na ira na luvedra. Ena loma ni yavusa era vakayagataka tiko na nodra iyaubula. Sa bau dua vei ira me bau yacova na ivakatagedegede. A dua na taro me da taroga tiko, e? Na irogorogo ni lavo na kena ka levu kei na veivakatorocaketaki era kauta mai o ira ya me mai veisautari kei na gagadre e tiko vua na noda koro. Ena loma ni yavusa, na vuli, na toso, e lailai sara. E sega sara ga ni levu. So na veivakararamataki qo, au marautaka sara ga na vatavata qo, Doctor T. E sa tarai ira tiko na wekada na veiyasai vuravura taucoko na iTaukei. Meda sa vakanamata lesu tale na noda veikorokoro. Meda taroga tale na taro qo, na veivakatorocaketaki. O cei mada ena tarai ira me talavi cake na nodra bula? Dina sara ga. Io. O ratou na tiko mai na dela ni soso. So o ratou na mai middleman tiko loma vata kei na matanitu. Dina taucoko. Era na mai taura, era na mai lasutaki keda. Era na mai taura na ka, era na kauta lesu tale. Dina. Eda na tu ga na dravudravua mai na ivakatekivu vata kei na noda iyau bula. Amen. Koya sa bau momona, e titobu. Na veitalanoa qo me rau lako tale mai na veitubuni, me mai dua tale na drau uma veitalanoa mo vakatarogi koya tale. Dina sara. Me rawa ni dreta mai na mataqali rairai vaqo me sa toso noda veivakararamataki. Ena noda veikorokoro, na noda veiyavusa, me ra raica tiko na cava e bibi cake. Ia. Eda raica na veisureti a gole nikua vei Naita Uliasi, ena nona vakamacalataka tiko o koya ena Sovi Basin, na vakaraitaka tiko na mape, na ka bibi, ena noda raica na bibi ni noda raici Viti tiko, na ka e vakamacalataka tiko o Naita Uliasi, kevaka ena mani vakacacani na veiulunivanua oqo e Viti Levu, na vakacaca ena tarai ira kecekece vakadua na veikorokoro era tiko mai, era vakamuria tiko mai na veiuciwai, me lai yaco sara e bati ni wai. Lako mai na uciwai Navua, lako sobu na uciwai na Sigatoka, e? Lako mai na uciwai na Wainibuka, na Wainimala, na Waidina, vata kei na Waimanu. Na vanua kecekece e tara kece mai ya, Doctor T, na lai yaco vakadua e wasawasa. Dina sara ga. Na veikorokoro kece, na veitikina kece e tara kece mai ya, ena mai tarai ira. Dina. Na ivakacaca qo ena vica vata na itabagauna sa bera mai. Dina sara. Io. Ko na keda raica kina qo na conservation areas ena matanitu o Viti, e tauri sara tiko ga vakabibi qo ratou na tolu na vanua qo, au cavu baleta tiko, e vakatabakidua sara tiko ga na vanua vakaturaga o Naitasiri. Kena imatai qo o Sovi, ko sa vakamacalataka tiko o Naita Uliasi, na kena ikarua qo na vanua vaka-Waimanu. O Nakobalevu me yaco sara ena koro, kei na kena ikatolu na ulunivanua cecere taudua e Viti, o Tomaniivi vata kei Wabu. Io. Da qai raica kina qo na vanua e sa digitaki ena vanua, ena matanitu o Viti, e lako mai kina, curu tale tiko ga i loma ratou na management plans, na development plans, na kena sa tauri vakabibi, e? Io. Na kena taqomaki na noda veiyaubula. O kila dua na ka qo ka bibi kina vei keda na taukei ni qele. Lavo, dua nomu vakamacala? Au taleitaka, Doctor T, na mape qo, baleta ke o raica na baro qo, qo koro Yanitu. Donu. Ia, ke o raici koro Yanitu, dua na vanua lailai sara sa vo toka qo. Ia, na veivanua kecekece qo, qo na yasayasa kece vakara. Ia, sa na cava sa yaco? Na koya qo na sa yaco na teitei, na veivakatorocaketaki. Ia, ke o lako sara qo ena Kauvadra. Io, i Ra, na yasana vakaturaga o Ra. Na vanua ga sa vo toka qo na Kauvadra. Ia, sa qai lako mai qo, qo na yasayasa vaka na Korotubu. E lako mai era dau talanoataka ni tiko kina na Tualeita. E gutuwa mai ya vakadua ya, me mai yaco sara qo na ucuna qo. Na vanua kece qo se veikau lotu, e. O koya na vanua ga ko sa vo toka qo vata kei ratou na toka i loma qo, na Drau Plateau. Sa qai toka qo na yasana vakaturaga rau sema kina qo, Serua, Nadroga, vata kei Namosi, sa qai toka qo na basin levu ya, na Sovi Basin, e. Ia, sa qai toka ra qo na forestry beka me da kaya. E Colo-i-Suva, na vanua kece sema kina, e. Ia, da raica tiko na vanua lailai sara sa vo. Ia, na sa. Ia, na vanua kece vakaitamera sa talaraki. Ia. Ko ra talanoataka tiko ko na o rau na veitubuni. Ni ra sa qai lako tiko mai na veikabani lelevu, ra kauta vata mai na milioni, na bilioni. Ra mai yalataka, o ratou sara ga na vanua ko sa vo tiko qo, ko ra sa saga tiko me ra kele. Qo na kabani qo me lako i Namosi, Doctor T. Na kabani Javani. Kabani Javani qo na nona smelter ni qaqi, copper ore and gold ore e tiko mai Australia. Sa dina. E rau sema vata tiko o ratou na kabani lelevu kece qo. E ratou sa qai sema kei na dua na kabani qo na Hydro Fiji. Me ratou tara e tolu na dam levu ena yasana vakaturaga Namosi. Sa dina. Me ratou kelia vakadua me dua na tamani qara levu kei na vakacacani kece vakadua. Na vanua qo ko marautaka tiko na veitalanoa e vakayacora toka qo na wekada toka qo radio ena koro vakaturaga o Nadakuni. Ni sa mai sema tiko na veitalanoa, e. Ni sa mai sema tiko na veitalanoa me rawa ni ra tu vata kece na taukei ni qele ena loma ni yavusa kecekece, ena loma ni colo kei Viti Levu qo, me dua vata vakadua na nodra isoqosoqo. Me ra tukuna vua na matanitu, Keitou sega ni vinakata na vakacacani ni neitou vanua. Ia. Ke mai yalataka na matanitu na milioni se na bilioni vei kabani lelevu qo, dua na kaukauwa levu tiko vei ira na taukei ni qele. Ia na kena bibi ga rau vakamacalataka toka o rau na veitubuni me ra cakacaka vata kece vakadua na taukei ni qele. Ena kauta mai na yalo ni duavata, e? Ia, dina sara. Totoka vakaoti na ivakamacala ya, e? Ia, da marautaka na nona gole mai o Nita Ulaiasi, e kena gauna, kena gauna sara ga na noda veitalanoataka tiko na iyaubula. E tiko sara ga na yanuyanu levu qo Viti Levu, e? Tiko tale ga kina vei keda na iTaukei, e tiko sara ga vei keda na kena dodonu me da cakacaka vata. Qo da raica sa dua na ivakaraitaki levu ya e Lavo. Vei ratou mai Naitavuni, vei ratou mai Nadakuni, ena nodratou sa cakacaka vata ena kena umani. Ena tiko ga eso, me vaka sa vakamacalataka tiko ya o Nita, ni ra tiko ga eso era vinakata na ilavo me lavo totolo. E? Na ilavo na qoi, qoi, qoi. Ke a dua ga na udolu, na dola sa marau tiko kedatou tu. Warai, warai. Warai dodonu me vanai na noda vakasama, me da rai sara tiko vakabalavu. E, Doctor T, o dau nei yani so na bose mai na koro, na gauna dau lako mai ki Niusiladi se Australia. O dau mai rogoca toka na nodra veitalanoa na turaga ni mataqali, na veivanua kece vakarau keli tiko mada ga na cakacaka na mosi. Na ka rau tukuna toka rau na veitubuni o radio e ka dina. Ia sara ga na ka ra veitalanoataka tiko na ilavo. Sega tale ni dua na ka e veitalanoataki, sega ni veitalanoataki dua na ituvatuva, sega ni veitalanoataki na scholarship, sega ni veitalanoataki na koronivuli, sega ni veitalanoataki vakalevu na vakacava o ira na luveda. Na iyaubula, o ira na noda kawa bula ni mataka, e? Io. E sa qai ratou mai dabe toka na turaga ni valagi. Me qai mai yalataki tiko vei ira e levu na ka, e? Io, sa dua na rai vakayalomatua na veitalanoa caka na bogi nikua. Totoka sara. Au sa bau taleitaka. Io, e sega wale ga ni ka e lalawataki, na ka sara ga sa caka tiko, e? E, au taleitaka kevaka vakarorogo tiko mai qo Nita Ulaiasi, vinaka vakalevu na nomu veiwasei nikua. Ena nona vakamacalataka o koya na, e wasewase ilavo ruarua. E dua na ilavo e maroroi kina na iyaubula. E tautauvata tale ga na ilavo e kau mai sana qo, e vakacacani na noda iyaubula. O sa qai digidigi loma ya. Io. O cei o na vinakata mo taura, e? Io. Dua dina na vosa veivakauqeti dina e wasea o Nita Ulaiasi, e tara dina na uto ni yaloda dina, vei kemuni na vakabula tiko mai, na vakavinavinaka tiko mai vei Ulaiasi. Sa vica sa taro yani vua, kevaka e so era vinakata tale so na itukutuku matailalai, ni qai veitaratara mai me na qai solia yani vei kemuni na nona naba ni talevoni, e? Ia, vinaka vakalevu. Vinaka saka. Vinaka vakalevu saka. Ia. A cava nomu lalawa nikua, Lavo? Cava e dua na ka o via wasea nikua ena vuku ni noda gade tiko ena vanua o Naitasiri? Io, na baleta ni lako tiko mai o Ratu Vaula, na veitalanoa ni vosa mai Naitasiri. Vinaka vakalevu vei keda na veiwekani. Na kena wasei tiko yani na nona mai vosa tiko o Paula, ni oti na veitalanoa ko na yasana vakaturaga o Naitasiri. Kevaka e so e tiko na nodra taro, e vica sa rua mai ciqomi nomuni taro me baleta na vosa vaka-Naitasiri. Vakavinavinaka sara tiko yani vakalevu vei kemuni na sa vakauta mai nomuni taro. Baleta me rawa ni qai lai soli vei Ratu Vaula me vakavakarau kina me na qai mai wasea vei keda ena 7 na kaloko. Io. Keirau a namaka tiko me keirau talanoataka so na italanoa makawa. Vaka na italanoa i na gone turaga na taukei ni Waluvu, Matailobau, e. Vata kei na kedratou isema tale me lako tale vakadua i Ra. Io, lako tale i Ra na veitalanoa e caka tiko mai na yasana vakaturaga o Ra, e. Me lesu tale na Kauvadra, e. Io, baleta ni lako tiko mai na wekada o Ratu Vaula, sa nanumi na veitalanoa ya me caka na macawa mai qo. Me rau veidonui na nona sureti mai o Professor Robert Nicoll ni me vakamacalataka tiko o koya na colo, na colo vo. Me qai sema ya na veitalanoa ni macawa mai qo. Ia nikua, Doctor T, e sa na veitalanoataki mada ga so na vakekeli, archaeology. E vakayacori sara tu ga vakalevu, vakabibi na tikina vakaturaga o Naitasiri. Ia. Me lako vaya na Laucala Beach ki Noya, na veika era sa mai mapetaka o ira na wekada. Se cava nomuni rai, Doctor T? Ia, donu. O kila na gauna oqo au vinakata meu vakavinavinaka vei iratou na National Trust. Na kena director o Elizabeth Erasito, dua vei ira na nona lewe ni cakacaka o Leiasi Radio. Da vakavinavinaka tale ga vei iratou na Fiji Museum, vei iratou na vo ni director ratou sa veiliutaki oti mai, ka veiliutaki tiko qo o Cipriano Nemani, ena nodratou veitokoni tiko vei ira na tabana ni Vakekeli. Sa mai vakamacala tale ga o Meroni, Lucio, Came Lakeba Lucio, dua vei iratou na Senior Research Field Officer, e? Ena nona mai wasea o koya na bibi ni taqomaki ni noda iyau makawa. Ia, sa da raica oti mai na manumanu, sa da raica oti mai na kau, na kena veitalanoataki na noda iyau bula, e Lavo? Ia nikua me da raica mada na taqomaki ni noda koro makawa. Na ka e keirau qai raica tiko na yasana o Naitasiri, na kena rabailevu, na levu ni koro makawa era tu. Na bibi tale ga ni kedra taqomaki. Ia, da raica na yasayasa vaka-Ra, me vaka da raica tiko na mape, ko sa vakamacalataki mai ya na yasayasa vaka-Ra. E sa levu na qele ni e sa mai talaraki. Levu na koro makawa sa ra mai talaraki, baleta me rawa ni tei na dou. Da raica na yasayasa vaka-Ra, tekivu mai Sigatoka, Nadroga. Nadroga, lako sara yani vaya, e yaco vakadua i Rakiraki. Voli kina na yatu Mamanuca, io. Sawa. Io. E sa mai veisautaki na noda qele, me sa mai caka kina saravanua, vata kei na tei ni dovu, kei na tei ni vauvau, na gauna vakoloni, e? Ia, ena kena sagai tiko ya na vinakati ni lavo mai na matanitu, na gauna vakoloni kei na kena sa mai tu vakataki ko Viti. E se tiko ga na neitou gagadre na tabana ni Fiji Museum, ena kena gadrevi me maroroi na noda koro makawa. Baleta ni na ikoro makawa, na gauna ga sa talaraki kina sa oti sara ga. Kevaka sa qai sega na kena italanoa makawa me maroroi tu, sa na qai sega na itukutuku me tu me soli vei ira na luveda se ra na makubuda, e? Io. Ko gona kina nikua, au na gadreva me da gade mada ena vanua o Kalabu. E Suva eda kila ni tekivu mai i na vanua o Samabula, me da kauta yani vakaya i na Toba Laucala. Qo na vanua sa tiko kina qo o Kinoya, o Nadera, o Nadawa, o Laucala Beach. Na vanua kece ya, Vatuwaqa. Vatuwaqa. Na vanua kece kece ya era koro makawa tu. Era mai vaitutuki, vaitikotiko kina o ira na noda qase ena vanua o Rewa kei na vanua o Naitasiri. Ia, e dua na isoqosoqo qo via vakavinavinaka kina vei dua na turaga qo, o Api Mavono. Gauna qo sa cakacaka tiko mai na Massey University mai Niusiladi. O Apisalome Mavono sa lai cakava qo na nona PhD, sa cakacaka tiko mai na Massey University. Io, Lavo, e? Ia sa qai mai ratou cakacaka vata na isoqosoqo mai biuta vata o Api, na Laucala Beach Sustainability Society, LBSS. O ratou sa qai cakacaka vata kei na National Trust of Fiji me taqomaki e so na yavu makawa era tiko qo na vanua vaka Laucala Beach. Ko qo me tekivu mai vei qo, Vivrase, e? Vei keda na tiko mai Suva, da lako mai vaqo i Vatuwaqa, MGM, me da muri mai na back road, qai gole mai na wavu na Bailey Bridge, da qai gole mai vaya i Sekoula, e? Me gole mai vaya i Vivrase. Donu tiko ya, Lavo, e? Donu. Io. Na vanua kelekele ya, tiko tale mai ga kina na ivi tavaya. Na ivi tavaya ko tiko kina veidogodogo, e? Ia so na vanua ya, era tu kina na yavu makawa. E? Qo na vakaraitaka vei kemuni so na kena itaba me da raica. Ia na gauna qo sa curu yani na National Trust me sa taqomaka na vanua ya me sa Crown Land. Ia, vakasamataka tiko. Vakamacalataka mada kina na ibalebale ni Crown Land, Lavo. Sega ni so mada ga ni vakamacalataka, vakasamataka na vanua ya tiko kina na koronivuli, na veivakatorocaketaki, Io. na veivakavaletaki taucoko i Vatuwaqa. Io. Tiko dua na golf course vaqo. Qori. E muri yani ya tiko na vanua ni nodratou dau vuli vana na keba ni mataivalu. Right. Io. Ko na cava na yacana ya, na vanua ni vanavana? Ina firing range. Fire, io, rifle range. Rifle range, io. Io, rifle range, yeah. Io. Ena vanua lailai sara mo kaya vei iko, Doctor T. E vanua lailai sara na vanua ko na saga ya me taqomaki. Dina sara. Na vanua sa lai vovo toka. Io. E vanua kece ya sa talaraki kece vakadua. Dina. Na veivakatorocaketaki. Me lako mada ga na Bailey Bridge, yani sara dua. Na ibulubulu makawa, na vanua kece ya na veidogodogo ga ko sa vo toka. Voleka na university me rau veimasai kei na National Gymnasium. Na veivakavalevaletaki levu sa lako mai. So vakasamataka dua na rai vinaka, e? Io. Me ratou sa cakacaka vata me taqomaki. Io. Qo sa vo tiko ga e 2 na eka. E sa ratou cakacaka vata qo kei ratou na soqosoqo yani Laucala Beach. Na ka ni kena maroroi na vanua ya. Me 2 ga na eka me maroroi, me taqomaki ni dua na tamani yavu levu e makawa. E tu ena vanua oqo. Qo sa tekivu tara na vale me cawiri, sa qai vo tiko ga na dua na tamani koro waiwai. Vaitamera. Kena ibalebale mo kaya tiko gona ya, Doctor T, ni wasewase ni vanua vou sa tu qo. Na vanua ya vaka sa wili tiko vakarewa. Na yasana Rewa, e? Ia na veitalanoa qo, na vanua kece ya e a wili tu ena yasana Naitasiri. Io, mo na taura kena dua na kena italanoa, e? Na yaca ni na vanua ya, na nodratou vanua na wekada mai Vutia, mai Rewa. Na yaca ni vanua oqo o Nawaidamudamu. Nawaidamudamu. Se na yacana ya na Red Water. Baleta ni dua na tamanivalu levu a mai caka i kea. Eratou siro sobu mai na qase mai Kalabu. Ena da qai raica tiko na yasana vanua o Naitasiri. E tekivu sara mai na loma ni vanua sara mai Vei ke sara i Tabana Tomanivi. Ia, Tomanivi sara. Kauta bale sara me yaco sara vakadua e Vatuwaqa e wai. Ia, na da veitalanoa tiko qo, Doctor T, qo na veimatanitu makawa, e? Io. Sega ni yasana vou tiko. Orait. Io. Qo na vanua makawa, e? Vanua makawa. Io, vanua makawa. Da raica tale ga na koro makawa qo, na vakaraitaka vei kemuni na kena itaba, it's a ring ditch fortification. So it's a, e yacana na koro waiwai, e? Na ka e duatani kina na ring ditch qo, it's a twin ring ditch. E rua. Rau na vakamacalataka na nodrau veilecavi qaqa ya, na vanua vakaturaga o Vutia mai Rewa. Io, donu. Na koro makawa qo, Nawaidamudamu, e a wili tu ena vanua o Vutia. Na koro Vutia, eratou mai tiko i kea eratou na bati, e? Na bati qo me ratou taqomaka na vanua rau veiyala kina, na vanua o Naitasiri kei na vanua o Rewa. Toka sara ga kina na koro levu qo, e? O Nawaidamudamu. Ko sa yacana tiko qo Nawaidamudamu. Ia na koro makawa qo, e a mai tiko kina o ratou na nodatou na wekaqu ratou mai Vutia, mai Rewa, tiko kina na yaca ni vanua qo. Ia vinaka sa ratou qai gole yani kina na Fiji Museum kei ratou na National Trust me ratou sa laki maroroya na koro levu qo. Na koro levu qo ena nodratou siro sobu mai na qase mai Kalabu, eratou qai mai vala ena koro qo. Ena nodratou kila na gauna makawa, e? Eratou vinakata o ratou na wekada mai Kalabu me ratou mai vakamalumalumutaka na koro levu qo, tamani koro veitamera. Me rawa ni ratou vakarabailevutaka na vanua eratou vakaitikotiko kina. Na ivalu oqo e 30 vakacaca na turaga eratou vakamatei kina. E tukuni gona na wai e toka na vanua ya ena toba mai Laucala, e damudamu kece vakadua ena nodratou vakaleqai na nodratou bula o ratou na turaga bati eratou a taqomaka tiko na koro ena gauna ya. Ko sa qai yacana tu kina oqo na Waidamudamu na tiki ni vanua oqo, e? Ia na nodratou koro makawa gona ko sa taqomaki tiko oqo ena vanua oqo vakalaucala. Totoka. Oqo e donuya tiko oqo eso na taroga tiko na gauna cava beka oqo. Oqo e lesu tale ki na 1730. E nodratou lai vakadidike na lewe ni timi mai na Fiji Museum, qai laurai gona kina oqo ni dua na ivalu vakaitamera oqo ni tamani koro levu oqo ratou mai vakamalumalumutaka o ratou na wekada mai Kalabu. Sa dina. Ia, au na vakaraitaka mada vei kemuni ni veisarava ni taba, dou na lavoro ni vakaraitaka oqo. Io. E? Ko oqo na vanua oqo e voleka sara tiko ga oqo e Laucala Beach. Io, e mosi ni da raica ni sa tekivu taratara mai na vale, sa tekivu biu kina na Vibra Shopping Centre, na Coca-Cola, vaka tale ga kina na tabana ni wai na Water Authority of Fiji, e? Voleka ni vai na dera, e sa ra kaliraki laivi kece na vo ni veikoro makawa. Sa qai vo tiko ga e dua. Vakavinavinaka kina vei Api Mavono ena nona cakacaka vata kei iratou na National Trust of Fiji me bau taqomaki toka mada ga e dua. Na kena vo sa kaliraki laivi kece, baleta ni sa lako mai na tabana ni veivakavaletaki. Au taleitaka, Doctor T, ni ratou vakadinadinataka na italanoa ni vola ya, o ratou sara ga na wekadatou na vo ni qase. Ratou toka o ratou na wekadatou mai Vutia, vata kei ratou na wekadatou mai Kalabu. Ni a vakayacori dina kea na ivalu mai Waidamudamu. Sa dina. Dina sara ga. Ko qo e tekivu sara ga mai Muanivatu, mai Laucala Bay, me qo mai na University ni Ceva. Ko sa toka kina ya. Qai toro mai vakababa ya na toba levu ya o Laucala. Na baravi kecekece ya na nodratou tu na vanua o Rewa. O ratou qarava toka na baravi ya. O ratou na wekadatou mai Kalabu kei ratou i Tamavua, o ratou toka ena ulunivanua, e. Au kila vei keda na vakarorogo tiko mai Viti, na vanua i Suva, da na kila vinaka tiko na vanua keirau cavuta tiko qo, e. Ia, na nodratou qai sasaga mai na tamani valu levu qo na 1730. Ratou sa qai mai vakamalumalumutaki kina na turaga ni Vutia, sa qai mani ratou leqa kina o ratou na bati, sa qai ratou taura mai na qele kece ya na vanua vaKalabu. Totoka na veivakararamataki nikua, Doctor T. Ni keda na levu na wekada qo era vakarorogo tiko, era tiko sara ga mai Suva na veivanua qo. Era ni ra bula goci kina. So na itukutuku makawa. Itukutuku dina baleta na vanua qo. Ia na sara ga. Io, marautaka sara niu kunea so na itukutuku qo. A mani caka gona kina na veivoli, a volitaki tale ga na tiki ni qele ya. A mani volitaki vei dua na marama o Mrs Sophia Wright. O Mrs Sophia Wright, sa qai caka ena 1970, sa qai gadrevi me na marama oqo sa qai solia na tiki ni qele oqo me maroroi, ka ratou sa maroroi tiko mai oqo na National Trust of Fiji. Eda marautaka gona kina ni tiko eso na marama valagi, ra beka na marama ni loma, ena nodra raica na bibi ni kena caka na veivoli, na marama oqo Sophia Wright sa qai vinakata o koya me maroroi na qele ka solia yani vei iratou na National Trust. Vinaka na National Trust of Fiji. Ni vakarorogo toka mai na wekada qo Laia Saradio, ena tiki kece ni nodratou cakacaka, e? E lesu beka era sito. Totoka dina. Ia, ka dina sara, e? Ia, au na semata yani qo so na itaba, kevaka o ni vinakata mo ni raica, ena noda, na bibi tu ga ni noda raica na noda iyaubula, e? Qo sa da na gole yani qo vei na noda na koro makawa. Na raica qo so na itaba, mo ni sarava, mo ni vakadinadinataka kina na tiki ni qele qo. Qo na itaba e ratou biuta mai na ilawalawa qo nei Api Mavono. Da vakavinavinakataka kina, da raica qo na vuavua ni koro makawa. Da raica toka qo na aerial photo, Lavo, e? Ia. Rawa ni vakaraitaka mada na veivalevale. Ia, da raica qo na Laucala Beach, e? Na veivalevale. Na veivalevale sa vakavolivolita, kila na gaunisala tiko beka i sana qo. Qai o koya sara ga sa toka i loma. Na yavu ni koro makawa qo. E matata vinaka sara tu ga qo. Totoka, e? Vuniwai, na yavu ni veikoro makawa. Ko ka toka na ring ditch. Ring ditch, ia. Mokimokiti. Mokimokiti, ia. Sa dina. Ia, dina sara ga Joana Vuanivono, vakaciri loloma dina, ena kena mai volitaki tu na qele. Ia, da marautaka na marama ya na veivoli e mai caka, ena nona vinakata o koya me taqomaki na tiki ni qele qo, e? Me yacova tiko qo. Ni levu era vakavinavinaka tiko mai qo, Doctor T, ni keda kila vinaka kece na vanua qo, e? O na vanua kece sa vakamacalataka toka mai, e? Donu. Vatuwaqa, Kinoya, Nadera. Ia qo e Laucala Beach qo. Laucala Beach. Na vanua da sa dau drive mai kina vei RB Patel, Vinod Patel, siro mai. Ko na vanua i loma ya, e? Ia, veivrasi, e? Sa dina. Na bibi sara ga qo ni nodra, me maroroi mada ga me vakadinadina tu, ni qo na nodra yavu na turaga, marama ni Vutia, mai Rewa, na nodratou sa mai Kabai, mai vei iratou na qase mai Kalabu, sa qai mani ratou mai taura na qele qo, mani caka kina na veivoli, sa mani volitaki kina vei na marama ya. Sophia Wright. Sophia Wright, sa qai mani solia o koya na qele qo, me bau taqomaki toka na tiki ni qele qo, me ivakadinadina ni nodratou qele na turaga ni Vutia mai Rewa. Sa dina, totoka na italanoa. Maleka na vakarorogo. E? Ia. Qo dua na kena rai vakavoleka. Ia. E, totoka, e, da raica qo na vanua qo na kena titobu, qo na vanua e dau tawa tu kina na wai, Lavo. Ia. Ko qo na embankment, e, na kena yacana vakaperitania. Vei keitou na dau cakacaka ena Fiji Museum, na neitou dau gole yani ena vanua ni koro makawa, keitou dau raica sara ga qo na embankment, ko qo na vanua e dau tawa kina na wai, ko na vanua e tiko kina na gasau qo, ko e tiko kina na vanua e tikori. Ia qo sa via qere, sa via mamati qo. Ia. Na gauna liu na vanua qo e titobu sara. Tamani titobu, e tawa tu kina na wai, so na gauna e tu mai kina na bitu, bitu momoto, e? Sa dina. Ia, dau vakavuvutaki tu na wai, ko na nodra koro makawa, e, na qase. Moto bitu. Moto bitu. Ka dua. Ia, vinaka Lavo. Sa dina. Ia. E, qo tale eratou na ilawalawa, eratou cakacaka vata tiko qo na isoqosoqo qo, ena bibi ni kena taqomaki, qo na vanua ratou duru tiko kina qo, o ratou na wekada qo, qo mai Laucala Beach qo, e? Qo na causeway. Na causeway na kena yacana vakaperitania, qo na vaka tiko na wavu, e? Wavu, ia. Na bridge. Ia. E? Qo sa dakuna qo, raica toka kina na koli qo, raica na vanua qo toka kina na wai. Na wai, ia. Qo qai cawiri. Cawiri me yacova tale mai na vanua ratou duru tiko kina qo, tamani koro levu qo. Baleta ni kaya Doctor T, e va beka na wavu, na causeway. Ia. Dua i ke, dua mai sana qo, dua mai na, cava qo, na tokalau. Donu. E dua mai na ceva. Sa qai toka i loma na koro makawa. Dina sara ga. Sa dina. E dina sara ga. Ia da marautaka ni ratou sa mai donu vinaka Maleli Raiyawa qori, Dakuisekoula Road, donu vinaka sara ga. E, ia da marautaka, ni se toka ga dua na kena ivakaraitaki qo, da marautaka qo, rawa ni ra kau mada ga kina na gonevuli. Vei kemuni na qasenivuli tiko na veikoronivuli, e voleka toka qo i Reinabua, Ratu Sukuna, Nabua Primary, koronivuli cava tale toka i ke, AG, Assemblies of God. Ia. Mai Delainamasi. Rawa sara ga ni ra kau ina koro makawa qo me ra laki sarasara. Se cava nomu nanuma, Lavo? Donu, Doctor T, era vakarorogo sara tiko ga mai qo, e levu na wekada era cakacaka tiko na tabana ni vuli. Na Ministry of Education, era dau tuvalaka na gacagaca ni vuli, na curriculum, e? Dina sara ga. Ia, se macala de veisau beka na matanitu qo, me ra qai vakacurumi yani kina. Ia, da tukuni tiko ga, kevaka eda ni vinakata mo ni laki sarasara kina, e gadrevi mo ni sureti, mo ni gadrevi mo ni veitaratara vei iratou na National Trust of Fiji. Right. Na qai solia mai o ratou na veivakadonui, baleta me dua vei iratou na vakailesilesi ni National Trust me na veikau tiko ena kena gadrevi tiko ga me taqomaki na koro makawa. Ena warai ni o lako kina vakaveitalia. Warai. Mo na kere mada na veivakadonui. Ia. Qo gole kina. Donu sara. Na kena taqomaki na vanua, e? Dina sara ga. Dua na wekada ka tiko mai qo e vesu beka tiko vana baqe. Ia, ko na veitalanoa ya ratou sa na qai kila vinaka ga na National Trust of Fiji. Ia, dina sara. Qo dua na kena iyaloyalo a vakaraitaka tiko beka yani na yabaki sa oti, e, vei kemuni na sa dau vakarorogo tiko mai na noqu ivatavata. Ko qo ko na ring ditch. E, ring ditch fortification. Ring ditch fortification qo ko ra dau vakayagataka na wai, e. E tiko, rua tiko na mataqali fortification, e tiko na ring ditch, sa qai tiko na hill fort. E, koya i delana. Io, ko qo ko tiko i vanua e ra. Ko qo tiko i ra, baleta ni volekata tiko na wai, Lavo. Right. E? Sa qai dau vakayagataki na uciwai me ra vakadrodro yani, me rawa ni drodro maliwai na loma ni koro qo. E a sara ga na wai ya e taqomaka tiko na koro makawa. Ko na vanua ko ratou duru tiko kina, Lavo, ko ratou na le tolu na rua na turaga vata kei na marama nai. Io. Qo na wavu qo rau na duru toka kina. Io. Qo se qo, ratou na duru toka na wavu, e? Io. Io, qai raica na causeway ya na wavu, e dua, e rua, e tolu, e va. Donu. Na wai qai vakadrodro yani ke. Donu. Qai cau, e na wavu qo, na wai e lako tale ga e ruku na. Lako tale ga e ra, e tiko na ivakata. Me qai lai drodro. Drodro sara sa na. Sa dina. Totoka, e? Io, da raica na bai ni koro qo na kau, kau gagata. Kau. Sa dina. Io. Sa dua ka na nodra, so era na ka beka na kaivalagi era mai kurabuitaka na nodra vuku na qase. Dina sara. Sa dua ka beka na sophistication. Yes, o koya vaka ka tiko ya o Nita Uliasi. O ira ra engineers. Dina sara. The engineers. Yeah. They are builders. Sa dina. Era kila nako na mataqali vatu cava me vakayagataki. Era kila vinaka na mataqali kau cava me vakayagataki. Ena vuku vakavanua e sa bau titobu dina. Ke bale da kaya o ratou na bati ni vanua vakaturaga mai Vutia. Qo na koro ratou tara beka, me ka da kena ivakaraitaki. Dina. Me ratou yadrava toka na koro qo. Donu. Ni qai lako mai kina wavu na matamata toka qo. Matamata. Na matamata ratou lewe. Sa dina, sa qai tiko kina na koro. Na koro, nodra koro ni yadra beka. Sa dina. O ira tiko sara ga qo nodra koro, qai o ira na bati, o ira na kena mataivalu, era na, so era na tiko i tuba me ra taqomaka, so tale ga era na tiko e, me ra na vakayacora na nodra itavi, e? Io, nodra itavi. Da dau rogoca tu na noda itutu vakavanua na bati, au dua vei ira na bati. Oi. Na archaeological research keitou dau cakava, na vakadidike. That's when you see the real role of bati. Sa dina. Na nodra tataqomaki, they are the warriors. Sa dina. Era taqomaka e loma ni koro qo, era tiko kina o ira na marama, o ira na gone, nodra turaga, era tiko na loma ni koro qo, na nodra idrodro. Au vakasamataka sara, Doctor T, dua na nomu a tabaka na itaba qo, na veitalanoa ena yabaki sa oti, na vatavata tiko ga qo, e. Vica na wekada era tiko mai Varanise, mai England, na vanua vaka-Europe, e. Vica na wekada era ka tiko mai ya, da nanuma ga ni qo na ibulibuli ni veika era vakayacora mai Europe. Ia era qai lako mai na kaivalagi, era kurabui ni ka tale ga qo era cakava na nodra qase. Donu. Ra vakayagataka sara ga na iyau bula e tu, na kau, na wai, na vatu me ra tara kina na koro. Same sophistication, na ingenuity, na mataqali vosa lelevu ya kemudou vakayagataka na gauna kemu vola kina mai me report, e. Na bibi ni kena vakabibitaki tiko, me da raica cake tiko na vuku vakavanua, qo na ka ra cakava na noda qase. Qai dau mosi vei keitou, ni keitou dau gole yani neitou cakacaka, sa rawarawa vei keda me da kauta mai na katavila, me katavilataki na mataqali koro makawa vaqo. Na taro dau tiko vei au, kevaka tou sa katavilataka na koro makawa qo, e tiko vei kedatou na kaukauwa me tou tara tale e dua? A dua na taro levu. Dua na taro vinaka. Io. But sa rawarawa vei keda me da sikabotea se me da kaliraka laivi na mataqali koro makawa vaqo, qo ra tara na noda qase. E vuqa vei ira na noda qase qo era sega ni vuli. Ra sega mada ga ni taura rawa na veli, ra sega mada ga ni sainitaka rawa na yacadra. Sa dina. Ia, qo na vuku dina era cakava na noda qase ena nodra maroroya se me ra tara na nodra koro. Totoka, totoka dina. E, qo tale so tale na, qo beka, kevaka e dua e sarasara tiko mai, vaka beka vei au qo beka mai na vanua beka mai Ovea beka. Io, kevaka e dua beka e sema tiko mai, qo e dua na itaba au kunea tale ga ena ivolamata, kau taleitaka sara vakalevu ena nodra vakayagataka sara ga, e, na kena tara sara ga e dua na kena yanuyanu ena nodra taqomaka na nodra vanua, e, au kila kevaka e dua e sema tiko mai. Io, baleta niu kila qo mai, io. Io, na kena bibi qo, io, da raica qo, ira sara ga na noda qase qo. Ena nodra vakayagataka na noda koro, vakayagataka sara ga na noda uciwai, e, qo mai na koro Waidracia, mai Naitasiri, da qai raica kina qo na nodra vakayagataka sara ga na uciwai ena kena vanua era tara kina na nodra koro. E? Io, Ovea, donu vinaka, donu vinaka Losalini Batikota, io, na vakasokara lesu tale, io, e? Dou dua tale tiko ga na nodratou sere beka, dou tukuni tiko na maka ni koro Cawiri. E, maka ni koro Cawiri. O na koro Cawiri. Na koro Cawiri qo. Oi, sa dina. Me sa qai sema vinaka na ibalebale ni sere. Io, vinaka vakalevu Mrs, o Miss Batikota. Au sa via kaya me Mrs. Vosoti au naita. O ni se gone yalewa tiko beka, e? Io, vinaka vakalevu Mistress. Totoka na vatavata. Totoka, io. Vatavata ni vuli. Vinaka Ilaisa Sorocala, dina sara ga. Na vuku yalomatua, e lavo. Da veiwasei ni so na itaba qo de dau na sega ni kila. O ira na wekada era na kila tiko mai. Dina. Da veiwaseitaka na kena italanoa dina. Dina sara ga lavo. E dua na ka noqu dau taleitaka noqu cakacaka ena tabana ni Fiji Museum. Na noqu tabana ni vakadidike ni me dau gole yani na veikorokoro e Viti. Ka laki keli gona mai se laki kunei mai na veivanua vaqo eso. Ka vakadinadinataka kina na nodra vuku na noda qase lavo. Ka toka mai qo Jack Naivo, ni bula vinaka. Ka ko tautauvata sara ga kei na dua na yavu ni koro makawa mai Scotland. Ena gauna e caka kina na kelikeli. Isa, dina sara ga, raica qo. Ia, tautauvata sara ga, e totoka. Totoka dina. Vinaka vakalevu sara vei kemuni na sema tiko mai. Eda vuli tiko nikua, eda na gade tiko ena vanua vakaturaga o Rewa, Tailevu, kei Naitasiri. Baleta o ratou na veivanua kece qo era veivanua veivolekati, era vanua veiwekani, ka bibi sara ga kina na, io, da qai raica kina qo na nodra vuku na noda qase. Vakabula sara tiko yani vakalevu ena koro o Ovea, Bau mai Tailevu, kevaka e so beka e sema tiko mai kina, keitou sa vakabula sara tiko yani ena rairai totoka kei na rairai vinaka ni vanua qo eda sarava tiko qo na nodra vuku na noda qase ena nodra taqomaka na nodra vanua. Qo sa na tekivu vakaraitaka yani qo eso na mape, me vaka au a vakamacalataka tiko yani liu ena vanua o Naitasiri, na levu ni uciwai e tiko e Lavo. E rawa ni o dusia mada mai Lavo, na nomudou uciwai mai Colo, mai Wainimala. Io, na wai mai Colo ya, e lako cake ga mai kei na Waidina. Io, ni toka qo Suva, toka qo Lami, o Namosi, na toka na vanua i ke. Qo na uciwai o Waidina, qo na Waimanu. Donu. Waimanu, vanua ra lesu sota kina, e? Ia, sa qai lako cake mai, sa qai lako mai na Wainimala. Wainimala. Wainimala, levu na levu ni bosoga qo, e lai yaco tale yani na yasana vakaturaga o Nadroga, Navosa, e? Qo lako mai qo ratou mai Wainibuka, e? Ia, qai lako mai qo na Wainibuka, raica na bosoga na wai qo, e lako tale mai vua na uluniwai na Kavadra, e? Na Drau Plate, na vei kece vanua kece era lako mai kina, e? Dina sara ga. E, koya uciwai levu taudua tiko kina na Rewa. Dina. Baleta ni loma ni Colo qo. Ra sucusucu vata kece mai, e? Io, na veikau lelevu, na veika kecekece qo. Era curuma kece mai, me ra mai yaco, e? Sa totoka dina, e? E, vakabibi tiko na yasana vakaturaga o Naitasiri. Io, eratou tiko sara ga na loma ni Colo. Dina sara, e? Io, toso tiko ga na noda vuli. Qo tale e dua na mape au vinakata meu wasea, ena bibi ni noda raica na nodra dau vakayagataka na noda qase na uciwai, e Lavo? Qo na uciwai na Rewa, sa ra qai tatakoso qo ko lako cake vaqo, ko lako i Waimanu, me gole cake sara yani vaya, vei iratou na wekada mai Naitasiri, e? Qai raici kina qo na vanua era vakaitikotiko kina o ira na noda qase. Da qai raica tale ga vei iratou na wekadatou ena vanua o Rewa, ka gole yani vaya vei iratou na wekadatou mai Tailevu, ena bibi ni kena maroroi tiko na noda veidogodogo. Na veidogodogo, na noda veitiritiri, e taqomaka sara ga na noda vanua. Da qai raica kina qo na nodratou cakacaka vata tiko o ratou na WWF, kei ratou tale ga na University ni Ceva. Da vakavinavinaka kina vei dua na gone yalewa ni Tailevu, o Anne Marie Raduva. Anne Marie Raduva, gone yalewa yabaki 16, e sa dau cakacaka sara ga vakalevu na gone yalewa qo vasu ni Rotuma. Kevaka vakarorogo tiko mai na gone qo Anne Marie Raduva, digitaki sara o koya me laki vosa e New York ena 2019. Ena nona valataka tiko na gone qo na bibi ni kena tei tiko na veidogodogo. Baleta na veidogodogo qo, kevaka taura mada me na yaco e dua na ualoka. Taura mada Lavo, e? Ke yaco dua na ualoka. Kevaka e sega na veidogodogo qo, ni lako mai na ualoka qo, e kania kece vakadua, e kauta kece vakadua na veikorokoro kece qo. Ena levu sara vei ira na wekada era na mate, era na vakaleqai. Sa dina sara. Io, na bibi sara ga kina vei keda na veiwekani o ni vakarorogo tiko mai. Me qarauni sara ga me kakua ni yali na nomuni veidogodogo. Ni qai sema vata kei na ka e cavuta toka na wekada tu nikua e vulagi tiko mai o radio. E qai tukuna o koya kevaka e a lai sogo na dam, na gusu ni wai ya na sovi cake ya, e? Io. Me a vakatara na matanitu. Dina sara. Water Authority. Io. Me qai kacabote mai na vanua ya. O, luvu kece vakadua na veivanua qo Lavo. E vaka sara ga na kena taqomaki na sovi basin. Me kakua ni vakacacani. Na kena taqomaki tale ga na baravi qo na veitiritiri qo. Dina sara ga. E dau tataqomaki ena gauna e dau yaco mai kina na ituvaki veisau. Dina sara ga. Io. Dina sara ga, e, na ulutaga tale ni climate change, e? Climate change. Na veiveisau ni draki. Dua tale ga ya na kena kunei kena mana, e, na kuka, na qari, na vo ni veimanumanu era kune tu, era tu ena veitiritiri veidogodogo qo. E tiki sara tiko ga ni noda bula ena veisiga. E, au kila ni vuqa sara ga vei keda na wekaqu ena yasana o Rewa, vaka tale ga kina na yasana o Tailevu, o ni sarasara tiko beka mai na siga vinaka nikua. Ena bibi ni noda raica sara ga na noda veiyaubula me da taqomaka, e Lavo. Totoka dina. Rogorogo vinaka. Levu na wekada ra ka nodra marau tiko mai, Doctor T. No, vinaka, vinaka. Vinaka vakalevu sara. Na veitokoni tiko mai na vuli, e Lavo? Io, dua na vuli vinaka, e vakavure vakasama. Kila keda kevaka e tiko dua na yaloda na da kauwaitaki ira na wekada, na nodra veikorokoro, na nodra veiyau makawa. Ena sega ni da mai cudru, sega ni da mai vakawele. So na veitalanoa vaqo, e? Dina sara. Na veitalanoa sara ga vakayalomatua. Io. Na vatavata qo sa vatavata ga ni yalomatua. Era veitalanoa kina na tamata era via toso, via veisau nodra rai. Dina sara. Na cava eda rawa ni cakava me da vakasalataki ira kina na wekada. Vakayagataki ira na luveda. Era na ka o nuitaki mai muri. Dina sara. Ia, vei keda na vakarorogo tiko mai, e dua na turaga qo, Professor John Perry, turaga ni Canada. Qo e dua na ivola qo e vola o koya, kevaka o ni vinakata e dua na nomuni lavelave, ni qai veitaratara ena Fiji Museum Gift Shop. E volitaki tiko kina na ivola qo. E tabaka na Fiji Museum. Ring Ditch Fortification, na yaca ni ivola. Ia. In the Rewa Delta, Fiji. Qori. Air photo interpretation and analysis. Donu sara ga. E, vei Qei, Api, Kurusiga, vei kemuni kece sara na wekaqu ena vanua o Rewa. Qo sara ga e dua na ivola totoka eda rawa ni wilika ka vakadinadinataki tu kina na veikoro makawa qo era tara na noda qase. E, qo na veikoro, koro waiwai. Era, e tara, eda rawa ni da vuli kina mai vei ira na noda qase. Au na wasea tale ni qo e vica tale na koro makawa. Ia, baleta qo, Doctor T, qo na itaba, e taba mai lomalagi. Aerial photos, io, qo. So tale ga vei ira na itaba qo wasea tiko yani, kau sara tiko mai Navua. Vica tale ga na vanua mai Rewa, vaka tale ga kina mai Tailevu. Navua? Navua, Lavo. Yay! Io, e? Qo tale ga so na mape, qo na ka keimami dau cakava na dau ni vakadidike ni yau makawa, na archaeology. Qo na mape dau droinitaki, qo na vanua e curu yani kina na wai, sa qai dau curu kina na wai, qo na wavu, qo na koro, ko na M qo ya na mound, e? Na koro makawa. Qo dua, rua, tolu, va, lima, ono, vitu, walu, ciwa. Qo na yavu ni vale, Lavo. Yavu ni vale. Me vaka na model ke o sa tou sa raica ya. O koya na yavu ni vale, tara kina na vale. Sa dina. Ia qori ni dua sara ga na itaba ko tiko qo, qo. Ko e dua qo, dua na itaba qo. E, sa raica qo, qo na kena wavu qo. Dina. Io. Na dau tikotiko ni neimami cakacaka na archaeology department, na aerial photography. So we go to the lands department, qai dau lai kau mai na mape, keimami qai dau raica cake mai. So bird's eye view. Ni keimami se bera ni lako yani me keitou lai kilikili, keitou sa raica rawa na mape. Keimami qai dau gole tiko yani, keimami sa kila tiko na vanua me keimami gole kina. So that's another skill, e? Na map reading. Vei keimami na dau taura geography, au kila e vuqa beka vei kemuni na dau taleitaka beka na jokaravi, qo dua na lesoni talei na noda dau wilika na mape. Map reading. Ia, qo e tikotiko ni noda vuli kei na tabana ni Vakekeli. Dua na ka au via, ka wale ga Doctor T, na totoka ni cakacaka dau vakayacora tiko. Ni kevaka sa na yali na kila ka qo vei ira na itaba era lako tiko mai qo, ni qai lai lako yani na nodra tarogi vei ira, vei nomudou koro makawa. E levu vei ira sa na sega ni kila. Io. Baleta ni ko sara ga qo na bibi ni kena taqomaki qo so na veivanua qo, era se tu ga kina na veikau, ko era gole kina vei keitou na tabana ni Fiji Museum, me keitou rawa ni raica na kedra itaba ni taba mai cake. E? Ia na gauna sa na caka kina na, me sa katavilataki na vanua qo, e? Me kau mai na katavila me sa tei na raisi, se tara tale na veivalevale, na koro makawa qo sa ra na reva. E? Io, raica qo, ni raica toka qo na ya, dua na yavu qo, dua tale na yavu qo. Da qai raica na veigaunisala tale era toka e yasana qo, qo na vanua era teitei kina o ira na noda qase na gauna makawa, e. Ni tiko na vanua me ra vakaitikotiko kina, e gadrevi tale ga me tei na sulo, na boka, na suli, na qo. Manioki. Io, na doko, warai ni qo, warai ni qo. Na doko. Io, na qo tale ga na maroroi. Na qo na varai. Na varai, na maroroi, na varai, na tanice. Io, koya dina, koya dina Lavo. Io. Au nuitaka ni o ni taleitaka tiko mai na sarasara tiko mai na vuli nikua, qo na ni itavi keitou dau cakava na Fiji Museum, na tabana ni archaeology, na keimami dau raica na koro makawa me taqomaki. Me taqomaki. Da marautaka na vanua mai Kuku, Kuku Bau Tailevu, ratou sa maroroi tiko na nodratou koro makawa. Totoka, totoka. Qai so na gauna nikua, Doctor T, na levu ni vuli sa da cakava qo, da qai raica vaqo dua na itaba qo, qori na itaba ga dau katavilataka yani, dau kauta laivi. Ni me lako kina veivakavalevaletaki me lako mai na ilavo. Dina sara ga. E vaka na ka toka ya o na wekada o radio, e? Sa da vinakata ga na mai. Io. Ia, vinaka ni tiko na tabana qo na Fiji Museum, na National Trust of Fiji, me ra veivakavulici. Rawa ni raica mada na mapi qo Lavo, rawa ni cava rawa ni raica, koya mai vei au. Koya da vuli kece tiko. Bula vinaka Tinai Rosi mai Brisbane. Ulamila Rama, ni bula vinaka. Vinaka vakalevu sara. Elenoa Seruvatu, vinaka vakalevu taciqu na sema tiko mai. Io, vinaka vakalevu Kasi Raibe. Io, dua dina na vosa levu qori o ni cavuta mai dina. Sa kua ni wilika vakalevu Aleni Kotameni, e? Io, dodonu me da vulica mada na noda koro makawa. Se cava Lavo? Tukuni veikau. Talanoa kei Mokili, talanoa mai India, I mean. So. Io, warai, warai, warai. Io, da vuli tiko, it's part of literature. But I think it's important for us to learn about our own archaeology, heritage. Tu sara tu na qo e matada tu. Na doko ni Korolevu, ka tiko mo kasani tana nodra lagi, dina sara. Na doko mai Korolevu, na doko levu taudua na sara vakasere. Io, vinaka, vinaka vakalevu Tinai Rosi. Sara tana wekaqu mai Korolevu. Io. Io. Na itabu, vuniwai, na ka ga au raica kina. Dua na ka na levu ni koro makawa, e. Koro makawa, io. Dua na koro waiwai qori. Dua tale qo. Dua tale qo. Dua tale qo. Dua tale au raica vaka tiko sara qo. Io. Io. Sa qai veikau wavoki. Io. Dua na koro rairai vinaka. Eda qai raica kina qo na nodra vuku na noda qase. Ena nodra vakayagataka sara ga na nodra yasa ga ni koro me ra taqomaka, e, na vanua era vakaitikotiko kina. Io, e sa beka se ko beka ga na vica na itaba. Io, au nanuma meu wasea vei keda nikua. Io. Au nuitaka ni o ni taleitaka na veiwasei e gole tiko yani nikua me baleta na noda veikoro makawa, na bibi ni vanua vakaturaga o Naitasiri, ena nodratou maroroi tiko na nodratou veikoro makawa. Sega tale ga ni guileca kina o ratou na wekada mai Rewa, ko da sarava tiko nikua e dua na koro makawa, o na Waidamudamu, e Laucala Beach, a nodratou koro makawa na wekada mai Vutia mai Rewa, ia sa ratou mai kabai iratou na wekada tu mai Kalabu, sa mai nodratou na koro makawa ya na wekada mai Kalabu, ia da marautaka ni sa caka na veivoli, sa mani soli yani kina vei na matanitu o Viti, me taqomaka na vanua ya na National Trust of Fiji. Da marautaka tale ga kina na veikoro makawa ena yasana o Naitasiri. Qo na dua wale ga na kena ivakaraitaki ena bati ni wai, da gole mai Laucala, ia na macawa ka tu mai, eda na gade cake na ulunivanua e Lomanicolo kei Naitasiri, me da na raica kina na veitalanoa me baleta na taukei ni waluvu, vaka tale ga kina o ratou na wekada tu mai Viti, Lavo. Nodratou isema tu mai Ra, e? Io. Donu sara ga, e? Io, totoka vakaoti ni da raica na isema ni veitalanoa ena tikina o Nadaravakawalu. Vakauasivi na koro Saumakia. Dou bula vinaka vei kemudou na wekaqu mai na koro Saumakia. Kevaka ni vakarogo tiko mai ena macawa ka tu mai, eda na mai rogo italanoa tiko kina me baleta na tikina o Nadaravakawalu. Totoka vakaoti ni da raica, e? Eso na yaca ni vanua vaqo, e tu na kedra ibalebale. E tu na kedra ibalebale. Kevaka e dua mada ga e tukuni, isa na koro Saumakia, na cava beka kena ibalebale? E? O Nadaravakawalu, na cava beka na kena ibalebale? Ia, sa wawa tiko mai qo o Vola Qereti. O Tako, ena mai tomana gona kina o koya na veitalanoa ni yaca ni vanua, na bibi ni veiwekani, kei na bibi tale ga ni noda vosa, ena noda saga tiko me maroroi na noda iyaubula. Lavo, dua mada na nomu vakamacala. Donu, sega, au sa dau lako tiko na veitalanoa tara koro, e. Tale magimagi. Au taleitaka na veitalanoa na bogi nei tamana i o Naveitubuni o Koli Sewabu, e. Io, raica toka na bibi ni sasaga na cakacaka. Sa mai toka i Viti, sa mai veivuke sara tiko vua na tabana ni soqosoqo ni rakavi kei Viti. Dina. Vaka na veitalanoa nikua vei wekadatou mai Nadakuni. Io. Ia, Volia Saradio. Dina sara. Na veitalanoa ga ni veivakararamataki. Vata kei naita Ratu Sailosi Naitege. Naitege. A gole mai na macawa sa mai oti. Toso tiko ga na noda veivakayaloqaqataki tiko, e Lavo, na veivosaki, e? Veivosaki ka ni vuli. Veitalanoa wekada era na sureti beka mai na macawa mai qo. Sa vo e rua na macawa ni veitalanoa. Mera sureti mada ga mai vakalevu, e levu na wekada. Vei iratou na wekaqu na yasana vakaturaga na iTasiri. Mera mai talanoa. So ra wawa tu mera qai vakadeitaka mera na gauna mera sauma mai kina. Ke mai caka na veitalanoa, e. Io. Io, marautaka ga na ituvatuva vou tokatini sa lai cava na mua ni vula qo. Ena otioti ni Siga Tabu me sa qai caka kina dua na forum, e. Se na caka beka sa qai caka kina na bose vakoro. Bose, io. Se na bose ni yasana vakaturaga na iTasiri. Io. Me ratou qai gole mai, eratou le tolu se ratou le va. Donu. Sa qai mai veitalanoataki na cava e vulici ena vuli ni yasana vakaturaga. ITasiri. Se cava na nomuni vakasama? Io, donu vinaka sara ga Lavo. So beka tale ga vei kemuni sa rogoca tiko na veitalanoa keirau a cakava kei na marama naita, gone yalewa ni Tamavua-koro, o Sema Imalagilagi, e. Au na sureti koya tale tiko ga mai me na gole mai na macawa ka tu mai, baleta na nona cakacaka tiko o koya vata kei ira na itabagone ena koro Tamavua. Vakabula sara tiko vei kemuni na sema tiko mai na koro Tamavua, ena nona mai vakamacalataka tiko o Sema Ima ena kena sa mai sagai me mai kataveilataki na nodratou koro makawa mai vei iratou na Bindi Brothers. Wili tale ga kina nodratou ibulubulu beka, e. Donu. Me mai talaraka. Koya vaka sara ga na veitalanoa koya caka tiko nikua. Ko voleka i Wailoku. Voleka i Wailoku, io. Sa caka oti dua na veivonu. Sa ratou volia na qele ya na Bindi Brothers. Io, na lawa e taqomaki e vauca tiko na veiyau mareqeti vaqo, ena lawa e tiko vei iratou na Fiji Museum, e. E rawa kina ni tarovi me kua ni talaraki na vanua ya. Era na qai caka beka ya na kena veitalanoa. Me na qai lako tale ga mai kina na gone marama mai Tamavua-koro. Me veitalanoataki na cava e rawa ni caka, na vakasama cava e rawa ni tiko, e. Dina sara. Me rawa ni vukei na mataqali ituvaki dredre va. Io, qai dua na ka bibi au na kwati mo wasala vo. Na kena bibi sara ga me ra vakaitavi na itabagone. Koya koya na vu ni noqu a tarogi naita Ulaiasi, ena cakacaka totoka sa cakava tiko o koya vei iratou na wekadatou mai Sovi. Dua sara ga na ka bibi ya koya cavuta o koya na succession plan. Io. Succession plan. Baleta ni sa ra tiko mai, sa ra tiko mai o keda na tabaqase. Sa na ka bibi me pasitaki sobu ira na gone ra tubu cake tiko mai. Me ra sa na veisosomitaki mai na bibi ni conservation. Na bibi ni kena taqomaki na noda iyaubula. Ko gona kina vei kemuni na turaga, marama, cauravou, na gone yalewa ni vakarorogo tiko mai nikua. Kevaka sa na mani wasewase beka eso na scholarship ena noda veiyasana se na noda veitikina, sa na ka bibi me tikici tale beka ga eso na scholarship qori me soli vei so na itabagone me ra laki vulica mai na bibi ni taqomaki ni yaubula. E rawa ni cakava sara ga kina na nodra degree in conservation and heritage management. Ia, na tukutuku bibi ni cavuta toka ya, e, na Doctor T, na succession plan. Me vaka e vakamacalataka tiko na wekada ya o Ulaiasi Radilau, e. Dina. Baleta au dua na ka dau vakasamataka tiko vakabalavu. Au sega ni vosa beka qo na veivalenivolavola ni yasana. Au dau veitalanoa vakalevu kei so na turaga era cakacaka tiko kina, au dau kaya vei iratou, Bau tiko dua nomu database, nomudou database na yasana. Era volai kece tu kina na yacadra kece na gone ni loma ni yasana. Na nodra vuli, nodra koroi, ra cakacaka tiko e vei, cava era sa vakayacora tiko. Dina sara. Baleta me na caka na mataqali veitalanoa vaka qo, veitalanoa yalomatua, raiyawa vaqo. Ena rawarawa me ra veivuke na veitabana ni matanitu vaqo. Era sa kaya, keitou sa raica tiko na gone qo. E sa lai rawata sara mai o koya e rua, e tolu nona matanivola. E sa tiko sara o koya na University of Newcastle. Me sa na sureti mada o koya me lako mai me mai tiko ena so na bose. E vakayacori vaka qo na vanua kena taqomaki na beseni mai Sovi. Dina sara. Se vei keitou na yasana vakaturaga na Bukubuki, so ra kaya da ra kaya tiko mai me tiko na think tank. Dina sara. Me ra sa laurai kina na succession plan, e. O ira na gone mada ga, taura mada ga qo na lima na koro, vakamacalataka tiko mai na wekadatou ya. Na lima na koro ko tiko kina na beseni qo Sovi. Me sa laurai sara ga. Vica na gone tiko mai Nokosere. E vica na gone tiko mai na koro Delailasukavu, Nasevou. Io, na veikorokoro, Naivucini, o Nadakuni. Era sa vuli vinaka, era sa toso vinaka. E tiko na nodra isema vakavanua ena veivanua oqo, me ra lako mai, me ra sa mai tukuna vei raica. Sa tiko oqo e dua na ituvatuva. I taba oqo sa keitou qase. Io. O cei vei ira na gone oqo me ra lako mai, me ra sa mai cava me da kaya beka. Swap the baton, e? Io. Io, me ra veisoli, e? Io, me ra veisoli. Veisoli se veisau yadra. Veisau yadra. E, veisau yadra, io. Me ra sa mai yadrava na cakacaka oqo, baleta keitou sa vakarau retire. Ni mai Viti qai yabaki 55 sa cegu, e? Io, sa bulabula vinaka tu na ira na wekada sa cegu. So na, e dua wale ga na vakasama, vakasamataka tiko, Doctor T. Ke ra vakarorogo tiko mai so na wekada na vakalesilesi ni valenivolavola ni yasana. Sa tiko beka nodra database. Ko wale ga na tiko na database. Veitaratara sara tiko ga kei ira na gone ni yasana, era vuli vinaka, era sa cakacaka vinaka, e levu na ka era kila. Me ra vakasoqoni vata mai, me ra mai tiko mada ena dua na bose. Bose ni tikina se na project mai Sovi Basin. Kau mada me ra qo ra mai dabe, so that they can start having the interest. Me ra vakalesu tale mai na iyau levu. Dina. Era sa lai kauta tu mai ena nodra vuli. Me ra vakasuka tale ena noda veiyavusa turaga. Yavusa mataqali. Au tale ga na via tomana tale ga ni se bera ni cava na nodaru veitalanoa. Ni bera ni gole mai o Vola Qereti. Sa vica na kaloko lako? Sa oti beka toka qo na 8. O, io, okay. Io. Io. Au mo raica mada vakavinaka. Sa oti na 8:26 na miniti. O, io, okay. Io, sa vo ga e 4 na miniti. Me sa na mai cava na noda veitalanoa oqo. Ko na qai lako sara mai na 9. Io, na 9. Io, me na, se cava vei iko via tomana kina na veitalanoa ya? Io, baleta na ka au via wasea o yau, Lavo, na bibi ni vei ira na gone. Na ka e tukuna o Lesi Radio, ni raica o koya na nona koro, e wilika o koya me vaka e dua na koronivuli. Right. Se vaka e dua na university. Au dua na ka e tarai au sara ga na veitalanoa nikua. Dina sara. Ia, kevaka eda raica, era tiko eso na noda itabagone, era gone ulu vinaka, era pasi beka na nodra fomu 4, era pasi beka na nodra fomu 6, so era pasi sara na nodra fomu 7. Era na kaukauwa beka na lesoni beka vakasainisi, koya e cavuta tiko ya o Laiasi, e? Ni koya e kaukauwa koya na science. Ia, ena yasana kadua, era na tiko tale ga eso na gone, era gone ulu malumalumu. Era na sega ni rawata beka na nodra maka beka eso. Ia, era matai na vakasavuaka. Era matai na kelidasi. Era matai na teitei. Era matai na nunu. Ia, o yau noqu rai o yau, Lavo, e dodonu o rau oqo me rau sema. Donu vakavinaka. Dodonu me rau sema, baleta ni vuqa na gauna, eda dau beci ira beka na gone era sa ramusu beka na nodra mataniveni. Se ra sa kaya, sa ramusu na nomu penikau, sa tu mada ga mai vale. Se tu beka ga ena koro, vaka da dau beca tu beka, me vaka tukuna tiko o Koli Sewabu na bogi. Na gauna sa lutu kina na nona veitarogi, sa mai vakacegui mai na nona cakacaka. Ka e tukuna o Koli, sa qai tarai koya tu dua na tamani madua vakaitamera. Sa qai gole tale o koya na koro, era sa qai matalevutaki koya tale na gone, o ira na tu mai na koro, e? Sa ra na qai tukuna tu, so beka na vosa muri, qo beka ka noqu vakasama ga. Qori, e? Lutu tu na nona veitarogi, sivia ga na veimurimuri, sivia na gunu, e? Sa qai vaka me qai bikaci ira sobu ga na nodra yalodra o ira na tabagone mai na koro. Me sa veisau beka na rai ya. Vei ira beka na gone era lutu beka mai na nodra veitarogi. Rairai sa dodonu me dua ni soqosoqo ena loma ni koro, me na cakacaka sara ga kina o liuliu ni koro kei ira turaga ni koro. Na cava eso na projects, me vaka na ka o ni tukuna tiko, Lavo. Me ra mai vakaitavi kina na gone qo. Sa gole mai qo na Tavioka Growers Association. Vakacava me sa vagalalataki beka eso na qele ko ra para grass tu? Me sa tei kina na tavioka. E levu. Vakacava tale eso tale beka na vanua e tiko tale beka kina eso. E? Cava beka mo, se cava e lavo? Donu vinaka, Doctor, da raica na. Mera cakacaka vata na itabagone, o koya era gone uluvinaka, mera vakasikolasivi, mera laki vuli. Lesu tale mai, tiko tale ga na vuli, vuli leleka ga, workshops, training vei iratou na Department of Forestry, Department of Agriculture, cava tale, Forestry Department, cava tale? Tabana ni teitei. Tabana ni teitei, Fiji Pine Commission, o ira tale na vo ni tabana ya. Mera vuli lekaleka, mera vakayagataki vei ira na gone era tiko na koro. Ya na qura e lavo. Donu vinaka. Cava nomuni nanuma? Donu vinaka, au vakasamataka tiko na mua ni vula oqo sa yabaki dua kina vatavata oqo. Sa levu sara na rai, veitalanoa vinaka. Keda raica na veitalanoa ke caka tiko qo na veivoli vakawa iTaukei. Tavioka growers. O ira kece na veivatavata kece qo sa vure mai na gauna va COVID qo. E vaka sa sema vata kece tiko mai na rai, na noda rai lesu tale na vanua eda vu mai kina, e? Dina sara. Ia, na ka o cavuta mai ya na wekada o Ulaisi sara deu. E dua na rai bibi ya. E sega wale ga ni ka ni vatavata, na veitalanoa wale ga na forum. Da raica so na forum ra lako tu qo, sa lako ga na veiba, na veivosaki vakalailai. Na vatavata qo, ni da lako mai da mai vuli. Me ra dau ka beka mai Lau, e kua ni levu na nodra kada. Da vakarorogo mada ga. Da lai vakasamataka na ka da rogoca. Da vakasama, ni da vakasamataka vakatitobu. Sa da qai raica na kena bibi ni veivatavata kece qo kei na veika kece caka tu qo sa sema vata tale tiko mai. Me da lesu tale na vanua ga me da lesu kina. Na vanua tiko kina na noda yavu, na noda yavu bula, na vanua tiko kina na noda koro. Na noda lai tokoni ira na wekada. Io. Baleta na vuli vinaka na veika kece kece qo, ni ra lai sema vei ira era soti, era sega ni vuli vinaka. Ia era matau ena bula ena koro. Dina. Era, e levu mada ga na veikorokoro qo ni veiyasana qo, Doctor T. Sa tu na nodra youth program, era tei yaqona tu. Dina sara. Rogoca dua na tabagone levu ratou tiko na yanuyanu vakaturaga qo, ratou na mataqali mai Lomaiviti. Sa dina. Era sa rube caka tu qo na tei yaqona, sa oti mai qo e vica vata na yabaki. Sa vukei ira tu na matanitu, right? So na mataqali program sa caka tiko na veikorokoro, na veitikina, na veiyasana vei ira na tabagone, ni ra mai sema vata na mataqali vuli vaqo, ena rai vaqo, ena sega ni bera, era totolo sara na nodra tabaki o ira. Dina. Na veika me ra vakayacora. Dina sara. Ia sa kena gauna ga me da sota vata beka mai. Dina sara. Ena dua na iveitalanoa ni vatavata vaqo. Se dua na mataqali bose ni lawalawa ni rau Ulaisi Radio. Me ratou sema vata mai na koro ya, Nukusere, Delailasekau, Nasevou, o Nadakuni vata kei Navucini. Dina sara. O ira kece tiko na nodra itabagone na veikorokoro ya, me ra lai cava era cakava tiko na itabagone. Ra na lako mai, me ra mai dabe, ra mai veitalanoataka, dou raica. Na nomudou iyaubula sa tu qo na bese ni sovi. E sega ni billion na dola, ka tiko na ka dau Ulaisi. E trillion na dola. Io. So na mataqali veitalanoa na levu ga ni noda vuli. Vaka na ivatavata ga na veivakararamataki. Ena qai taura na gauna me ra lai dabe kina o ira na gone. It'll take 2, 3, 4 years. Sega ni veitalanoa ga sa yaco na ka. Era qai lai vakasamataka, oi sa dina. Oi sa dina. Ia na veivakararamataki me kakua ni cegu. Me lako tiko ga na veitalanoa vakayalomatua. Vata kei na noda rai tiko e liu. Io. Dina sara ga. Au taleitaka tale ga na ka tukuna o Ulaisi, na nodra vakayagataki tale ga me ra curu tale ga mai loma na marama. Donu. Na marama tale ga era tiki tale ga ni veivosaki o ira na tabagone. Ni ra curu mai na marama, ra curu mai na itabagone, era veiliutaki tiko na turaga, e maucokona na veiqaravi ena loma ni dua na vanua, e. Dua na ka bibi ya na nodra vakavinavinakataki tiko na veitabana oqo vei iratou na yasana o Naitasiri, vei iratou na vanua o Sovi, ena kena vakamautaki tiko na veiwekani oqo mai vei iratou na Conservation International, vei iratou na tabana ni qele, vei iratou na tabacakacaka iTaukei, na veika na kei iratou na National Trust, era cakacaka vata kece. Da qai raica kina na conservation is a plus. Io, e sega ni vakacacani na noda iyaubula, ia e kau tale tiko ga mai na ilavo, ko vata ga na ilavo ga ya, ko me a kau mai ke a musu na kau. So there's an alternative. Ne, alternative. So, au nuitaka ni o ni taleitaka na veitalanoa nikua, vei kemuni na vakarogo tiko mai. Au kila ni vuqa vei kemuni o ni sa nanamaki tiko mai ena neirau na mai veitalanoa kei Tako Voloqereti. Ni na oti ga qo e vica na miniti, vica na miniti Lavo. Oi, 20 vakacaca na miniti, sa na sema mai o Ratu Voula. Io. Tiko Lavo? Vinaka vakalevu sara, vuniwai, na nomuni gauna. Vakekeli na vakadidike. Vakavinavinaka vei kemuni kece sara na wekada. Tabu saka yani na veiyavu turaga, na veituraga, na veimarama bale, kemuni na cauravou, na goneyalewa. Vakabibi tale ga vei kemuni na gone. Parokaramu vinaka oqo. Dua na ka na, vei keirau mada ga, dua na ka na levu na ka keirau vulica. Dina. Na levu ni tukutuku era vakauti mai qo e levu na wekada. Io, au vakabauta ni dina na ivola i Paula vei ira na Cakacaka ni Apositolo, e? Ni sega na vola ya cei vola o Luke. Ia na Cakacaka ni Apositolo ni iyau levu na noda solia na ka. Dina sara. Era kalougata vakalevu era solia wale na ka. Era vakalailai vei ira era ciqoma. So vei keda ni tiko na yalo ni noda veiwasei, na noda veitalanoa, sega ni saumi na vatavata qo. Eda na raica ga kina na kena veivakalougatataki. Ia na veika o ni solia tiko mai, sa mai wasei tale tiko yani na vatavata qo. Dina sara. Meda vakalougatataki tale. Dina sara. Se cava nomuni rai? Io, vakavinavinaka sara vakalevu vei kemuni na dau email tiko mai, ni dau soli vakasama tiko mai vei keitou, keitou vakavinavinaka sara kina vakalevu. Ni qo dua na ivatavata eda vuli kece kina, keitou vuli kina vakaveitamani. Vei kemuni tale ga na dau soli tukutuku tiko mai, keimami marautaka vakalevu. Vei kemuni na sa lomasoli tiko mo ni mai vosa ena ivatavata qo, keitou nuitaka ni keitou na veitaratara yani vei kemuni. Ni tiko tale eso tale na turaga, marama era na sureti tiko mai na loma ni vica na macawa sa tiko qo e matada, era na gole mai mera na mai veiwasei ena ivatavata qo. Vakavinavinaka sara vakalevu vei kemuni na nomuni veitokoni tiko mai. Ni totoka sara, levu na ka eda mai vulica vata. Vinaka saka vakalevu. Vinaka vakalevu sara. Sa da na mai cegu toka qo vakalekaleka. Ni na bera ni da na sema mai o vuniwai Volo Qereti, ena nona na mai vakamacalataka o koya vei keda na vosa vakanaitasi. Na laqua vakanaitasi. Na laqua, na dali, na leju tata. E? Yes, na leju voha. Ia, totoka vakaoti. Da marautaka tiko na ivatavata qo ni soli wale tu na gauna vei kemuni meda mai sema vata. Vakabula sara tiko vei kemuni na sema tiko mai Niusiladi, Australia, na veidelana nukunuku mai Lepanoni, mai Dubai, mai Mongolia. Vinaka vakalevu sara vei kemudou na sema tiko mai, mai Igiladi. So vei kemuni sa yadra tiko mai na mataka lailai mai Igiladi. Vakavinavinaka sara tiko yani vakalevu vei kemuni na sema tiko mai, mai Amerika. E si cavu vei kemuni na marama, turaga, ni dau sema tiko mai, veitokoni tiko mai na veivatavata qo, keimami sa vakavinavinaka sara tiko yani vakalevu. Vinaka vakalevu Lavo. Vinaka vakalevu Doctor T. Ia. Vinaka marama vuniwai, vinaka na veiqaravi. Vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu Laiasi, radio ni sema tiko mai nikua. Maleka Mrau. Ia, maleka vakalevu sara na mai sema tiko na veitalanoa na vakagole nikua. Tou vakanakonako sara tiko ya. Ni oti na qoi, sa na sema mai toka o vuniwai Vaula, meda na mai sota tale na veitalanoataki ni noda tata, dali kei na laqua vakanaitasi. Maleka. Totoka vakaoti. Vinaka. Vinaka vakalevu sara. Vinaka.